Pinita nili nali tumfan Karbi Anglong ro kiklang wareng Awarsai APHUTHAK si LABANGSO video lon nali tumfan than pachini ponik po lapen nali tum stame video kicheng pen kijut an kilangi afansi nili hin pen stame tuning ri ponik lo tangte aprang si KARDOM kadu kave Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelangara do an afan stame lapen nali tum jong si LABANGSO YouTube channel kelang pen jong sening sampula te kaching hon pen subscribe igon lapen adung het bel arjan theklangi hodastame nalitum berik denon lapen nalitum jong si beta kelong da praing lapen kachini da praing pulote nalitum WhatsApp group do WhatsApp group long stame nalitum join igon lala pulote nalitum hodak stame YouTube long theklong le aprang stame nalitum WhatsApp long bangke beta long ponikpo tangte pini labangso overeng Awarsai APHUTHAK le klarda kalam langpon lonang lapen chethan pon lonang lapen putho chethan pon lonang nalitum labangso advertisement along ko PPC na kethek lo ketok pon ma labangso putha non lang polonang aprang se office of the headmaster cum secretary langang tokbi memorial english school klordong bokulia Karbi Anglong labangso advertisement alo la kapik lang pon bangke lasono long ang tokbi memorial english school la hin pestame advertisement paklang pono la pen interview adet bang dak 15 arni sida interview and pon pola bang sohud ko mama abang pu abang fisik apply dama alang litum documents original documents chepon si documents verify dam ekdam po mate interview pidun ekdam po la pen interview ke ani adim la bang ke silputa me school along 10:30 molam si dak interview bang ke and pon pola pen kai labang so Awaring Awarsai kai apply ki cheng bangke labangso chiklo 3 ben sidak cheng ponos tameda asap so nili labangso advertisement bangke ki pilet hoilo lapen dak non ta upload dolang dak 13 March 2023 till 3 pm an sidak last date lo lapen application samedam ne silputa em school along si samedam ignang po lapen non apus lapen reservation qualification lang polo nang kan anma lapen copy vacancies madak nalitum thek ponong ikpo aprang sin nalitum la dak name opus bang headmaster afando dak kachar liang deng bang BA BSc BCom MA MSc MCom with BA mate DL8 ki untang abang pu mate abang pinang po dak headmaster apus afanda ingsido lapen assistant headmaster afan stami dak nalitum thek ponong ikpo la son thak thak si dak tok ponlo BA BSc mate BCom MA MSc MCom la an ki untang abang pu abang pinang po dak ta ingsi apus to nalitum ninghang pol dak ta nalitum apply dun ikmelo lapen putho dak assistant teacher mate labang ke BA ki untang abang pu mate abang pinai ladak sitame na pus bang dak ke thom do 3 do lata nalitum ninghang pulte labang so dimta nalitum jogdun iktame puthot assistant teacher BA BSc BCom MA MSc MCom an ki untang abang pu abang pinang po dakta nalitum post bangke ingsi nalitum thek ponlong ekpo ladak stame nalitum apply dun ikme lapen assistant teacher M pusi tok ponlo dak bangke lapen ki un dakachar liang deng bang BSc MSc lapen royal livelihood na to ki untang abang pu abang pinang dakta post bange ingsi do puthot dak assistant teacher SC mate dak qualification bangke BSc MSc lan ki untang abang pu mate abang pinang po dak post bange ingsi dolo lapen Hindi teacher abang ke dak ki un qualification bang ke dak mange ko सबसे confuse lo la probin pu bang ko pi phane tok nam la bang nilita dak lang li tum hana piklar ek thek that po josi probin la bang pu thek lo stame dak apos ba hini do nalitum jogdoni te jogdon iktame la pen putha da SMS teacher afan dak BA mate MA asamis na thuki untang abang pu abang pinang po dak teng sido nalitum jogdon iktame la pen assistant teacher dak KLT dak bangai kachar leng deng bang BA pas nang po lapen labang so dim stame dak hinia posto dak stame nalitum apply dun ikme lapen LDA labang so dim stame SS ke pas tang abang pu abang pinang po lapen apus bangai ingsi do lapen office pion bang da SSLC pas nei dak ta nalitum ingsi do pon thek ponlong ekpo apus lapen chukidar talo dak ingsi apus do lasinalitum dak ta jogduni te jogdun iktame kachar leng deng bangke
HSLC kipastang abangpu abang pinang pelalo lapen salary bang adak bang mention ponpe athema la bang gop school kaliden masjid dak mention ponpe si kipu nili mate nili birta kilong lapen school bang lason venture type lo lapen nanglitum age limit adak thekpon long ik ededis tame age limit bang jong si nanglitum chini kangtung pulte la 18.30 mulam abang pu abang pietum bang ke apply den iglong po lapen jong si 18 men ke kom jong si ka charli ang ding la ansi du pulen nanglitum jogdun ik longpo lalo lapen daga sabse subject teacher are generally required qualification BA BSc BCom lahai ke pas tang ke pas ki untang abang punang pola pen complete biodata scanned copy of education test memo form SSLC onwards along with original documents and recent passport size photo should be at the time interview daga san se tokpolo interview apor hodna litum photo la pen documents san na litum original cheponang po la son lo daga tokpon la pen na labangso advertisement alo long bang an bang tokpon pela sinalitum jong si puthot kapre kapre ka son chini ingtung pula nalitum la screen long kipipon a mobile number hini nalitum thekpon long igi la hini labangso dim nalitum call pestame detail sai hui nalitum klardak alam arju ikmelo lapen alang litum nang thandon ikpo nason lo lapen labangso advertisement alu bangke nalitum thekpon long ikpo dak kupipi mage tol an mang dak tokpon ik eder lo lasin nalitum jong si ning hang polte nalitum apply dun igwa lapen jog dun igwa jong si claiming tung polte lapen nalitum jong si claiming tung tes pulote ki claim kang tung tum ta dui mine nalitum labang so video bang share igwa lapen lason son na video nalitum kilong veri fan labang so YouTube channel labang nalitum subscribe bang ting ni pin pen pi nang pola pen mesena comment pi igwa lapen like bangke nalitum ting ni pin pen pi igwa lapen WhatsApp group long nalitum ning hang pole join igwan nile link video description along pik po nalitum WhatsApp group long si join lo pulot nalitum ason son na birta hodak kilong da prang ya fan tang te pin ya video long bang la ansi kang ton pon iglo la si pina puthot ka prega video long si tong tunang dumi thakme kadu ka ve Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilang ara do an fans tame nilhen pen kardom